السلام عليكم les DZ ومرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم Planète Motors. Planète Motors كيما العادة اللي تجيكم كل خميس هذا الوقت. العادة تاع اليوم راح نبداوه مع الحوار الخاص اللي جمعنا مع monsieur Jean Todt, le président de la FIA, Fédération Internationale de l'Automobile, واللي كان هنا في الجزائر في زيارة عملية. Un grand événement en Algérie, c'était la première édition du Challenge Sahari International. Donc j'imagine que vous avez suivi l'événement, donc un commentaire sur cette première édition. Formidable le fait que l'Algérie, qui a des routes qui s'y prêtent particulièrement à l'organisation de rallye, ait décidé, grâce aux actions de la Fédération algérienne des sports mécaniques, de recréer cette épreuve, et ce n'est que le début. Je rêverais de voir un développement de rallye raid dans la région, mais vous n'êtes pas sans savoir que malheureusement il y a toujours des problèmes de sécurité qui existent, qui empêchent l'organisation des épreuves comme on souhaiterait que ça puisse se passer. Il n'y a pas qu'en Algérie. Une première école de karting en Algérie, qu'en pensez-vous de... C'est formidable parce que déjà c'est une très bonne école pour apprendre à conduire et apprendre à se conduire sur les routes pour les jeunes. Donc vous savez la tension que je porte sur la sécurité routière à un niveau international. C'est une des vocations de notre organisation et en ce qui me concerne, je suis l'envoyé spécial du secrétaire général des Nations Unies pour la sécurité routière. Donc, lorsque je me déplace, eh bien, ça fait partie des choses que je regarde en priorité et tout ce qui peut améliorer la formation et l'éducation des jeunes qui deviendront rapidement des pilotes sur les routes est pour moi quelque chose d'essentiel. Parlons de prévention routière, des projets en vue en Algérie ? J'ai vraiment l'impression que le gouvernement a décidé de donner une priorité au développement des actions en faveur de la sécurité routière. Il y a réellement cet intérêt, ces dispositions qui ont été décidées par le gouvernement algérien, et ça fait partie des discussions qui ont déjà été engagées et que je continuerai à tenir jusqu'à mon départ de votre pays. Peut-être qu'il faut commencer par intégrer, à enseigner le code de la route dans nos écoles en Algérie. C'est effectivement une très bonne initiative. La FIA a publié ce qui s'appelle les règles d'or. Donc parmi les règles d'or, il y a le port de la ceinture, ce qui est essentiel, ce qui n'est pas encore suffisamment appliqué, notamment pour les passagers ou les personnes qui occupent les places de derrière dans les voitures. Il y a le port du casque, il y a le respect des vitesses, il y a l'utilisation du téléphone lorsqu'on conduit, l'interdiction de boire lorsqu'on conduit. Donc des mesures simples mais extrêmement efficaces qui doivent être mises en vigueur et qui doivent être surtout vérifiées en termes d'application. On va parler de Formule 1, mais c'est une question un peu spéciale. On sait que vous avez occupé plusieurs postes chez Ferrari. Que devient Michael Schumacher? Est-ce qu'il va bien? Est-ce que vous êtes en contact? Il est, bien sûr. Je suis en contact très régulier. Je l'ai vu encore en début de semaine. Et il se bat et c'est très encourageant. Il a beaucoup de fans ici en Algérie. Il a beaucoup de fans dans le monde entier. Et je suis un de ses fans également. Et un de ses amis. On développe le volet formation et surtout le volet karting. Et Monsieur le Président, depuis 2012, il a pris un engagement de nous accompagner dans les études en cas où on décide de construire un circuit automobile ici en Algérie. Et ce sera aussi un sujet à développer ces jours-ci. Aujourd'hui, la FIA, on va essayer la possibilité de nous doter de quelques karts pour créer cette école de karting et faire bénéficier un maximum de jeunes à l'échelle nationale parce que l'Algérie, ce n'est pas Alger uniquement. On doit se déplacer à Tindouf, on doit se déplacer à Tamanrasset, on doit se déplacer à Illizi et comme ça, on aura une école mobile en Algérie afin de faire bénéficier un maximum de jeunes. C'est vrai que ça a été une opportunité à la présence de M. Jean Todt, président de la FIA لهنايا. C'est vrai que le 30, c'était normalement باش يدشنوا l'école de pilotage, mais malheureusement في la dernière inspection de la FIA, il y avait quelques réserves. الحمد لله, في la deuxième visite, ils ont été contents des efforts qu'on a faits sur le site, surtout par rapport aux normes. Donc c'est ça ce qui nous a encouragé à être présents. Donc بهادية اللي خلاتنا كذلك نكونوا partenaires في l'événement هذا, le karting slalom, qui est un programme spécial de la FIA qui veut le lancer au niveau international. On est partenaire avec la Ligue d'Alger, avec la fédération, avec la famille du sport mécanique, avec la FIA. كنتوا حاضرين معنا وهاكو شفتوا l'engouement اللي وقع على le karting slalom هذا اللي اول خطره يندار في الجزائر وراح يكون فيه برنامج على مستوى العاصمه ان شاء الله. وقضيه المدرسه يعني l'école, on n'a rien à cacher. حنايا قلناها وعاودناها يعني عندنا 3 سنين ولا 4 سنين. الحمد لله رانا في la phase finale. ما عندكش un radar de recul في l'auto تاعك؟ هادشي ممكن مع l'équipe d'Autoboul. L'équipe de Planète Motors كانت حاضره وجابت لكم هاد les images. سلام صح اخويا، ça va؟ لاباس؟ الحمد لله، مرحبا بك خويا. حبيبي انا عندي client. نعم. حبيت نمونطيها. Voilà, عندنا les radars de recul وعندنا les caméras de recul. انت عندك déjà caméra de recul؟ Déjà بلاصيت انا. آه نعم، اني voilà كاين quatre modèles تاع les radars هام لي دقيقه نوريهم لك. كاين هذا le modèle new standard، عندنا ميني، عندنا d'origine وعندنا واحد اخرى un autre d'origine. Voilà هادو بين ثلاثه فيهم afficheur هذا. انا حبيت على ال bipage، ال bipage يكون وال finition، surtout ال finition. يا انا je conseille هذا الموديل يجي شباب avec une très bonne finition, avec une garantie. Même le produit avec une garantie تاع une année. Donc نمونطيو هذا الموديل. ما كاش مشكل، دخل هذوك marche arrière ودوك نبداو l'installation. مرحبا بك خو. ها. Les différentes étapes باش تنستالي le radar de recul في le véhicule, c'est avant نسيو نديمونتيو la caméra de recul، نديبرونشيوها، من بعد نحيو les feux باش نحيو le pare-chocs. كي نحطو le pare-chocs نبداو نبلاسيو les radars تاعنا، نبداو نحوهم avec un outil, le poinçon، نحو باش يجي le poinçon parce que يجي une finition impeccable. نحو نديرو les quatre trous، من بعد نبلاسيو les radars. كي نبلاسيو les radars, on remonte le pare-choc, on place le plus marche arrière تاع le radar، نبلاسيو le buzzer. La centrale هم les produits اللي بروبوزيتهم له اللي حنبلاسيوه يجي à ras مع la tôle. هاوليك لي بروبوزيتو l'autre يجي كاين يجي à ras مع la tôle وفيها un afficheur. La différence entre les deux, هذا il est plus intelligent. راح بلاسيوه يعقل la boule d'attelage. دوكا نشوفوا كيفاش نستاليو un radar de recul في ال Clio 4. صح اخويا، خلينا les clés تاعك باش نبداو l'installation. Ça prend 1h30 à 2h l'installation. انا نربطوها. يا خو ما كاش مشكل، ميرسي، يعطيك الصحة، الله يسلمك، سلام اخويا. Comme فيها caméra de recul، نبداو tout d'abord نديبرونشيو la caméra de recul، نحوها parce que باش نقدروا نحو ال pare-chocs à l'aise على les fils باش ما يجينيوش كي نحطوا ال pare-chocs arrière. في les nouveaux véhicules، pare-chocs تاعهم يجي une pré-installation تاع le radar de recul كيما راكم تشوفوها مليك. هنا كاين dessin هاي ليك بهاد l'outil le poinçon باش نسيزايو le trou تاعنا ويخرج vraiment fini بال poinçon. هاوليك معناتها كي نديرو هنا يدخل، بعد نبداو نزيرو avec le boulon، il va cisailler directement la surface تاع le pare-choc. Donc بعد ما درنا لهم la colle، on va les placer في ال matricule. ها هنايا نزيدو نونفوسيهم ب pistolet à colle ب la colle باش هكذا يشدوه très très bien en cas واحد ينحيهم ولا en cas مع les secousses. عندنا les fils تاعهم، les fiches اللي يروحوا la centrale تاع الرادار، نبداو بهم يكونيكتيو الرادار مع la centrale. هنايا فيهم les couleurs هنا ماشي كيف كيف، كل واحد بلاصتو. هنا المونتاج تاعهم يجي normal، وشنو في la centrale تاع الرادار كل واحد يجي بلاصتو، parce que كان تقلب لهم بلايصهم ما يمشوش. شدوا les fils تاعنا باش ما يطيحوش، كي تمونطا ال pare-chocs ما يخرجوش من التحت. Donc نطلعوا ال pare-chocs باش نجوز انايا passage تاع les radars، ونزيدو نعاودو نجوزو ال passage تاع الكاميرا اللي راني نحيناها باش ما نساوهاش. نطلع ال pare-chocs ونسيلي لهنا. Passage c'est bon جوزناه، خرجنا les fils تاعنا كامل لهنا تاع le radar تاع الكاميرا، راهم خارجين لهنا. Donc عندنا بقى لنا نطلعو ال pare-chocs تاعنا، من بعد نروحو l'alimentation ناليمونتيو الرادار. Donc عندنا déjà انا جابدين déjà l'alimentation تاع la caméra، في زوج يخدمو même principe، في زوج يخدمو ب la marche arrière. تما بلا ما نعاودو نجبدو alimentation واحده اخرى، ناليمونتيوها مع la caméra، الرادار مع la caméra. عندنا l'alimentation لهنا نعاودو نتيستيوها parce que مازالها تمشي تاع la marche arrière. يوسف عطيني lampe témoin. اطلع يوسف، كي نقول لك دير marche arrière دير marche arrière، دير contact marche arrière يوسف، نحي la marche arrière. Voilà كيما شفت كي نديرو la marche arrière يعطينا signal، يعطينا plus. كي تنحي la marche arrière يروح plus. هذاك هذا واش نسحقو حنايا، هنايا نسحقو plus و moins، plus marche arrière و moins normal. هنا نريقلو ال faisceau باش ما يبقاوش الخيوط هكذاك خارجين، باش ما تكون une masse يديرو une masse ولا وتكون la finition شابه. دوكا نتيستيو le radar تاعنا الى est-ce que يمشي كيما كنت تسمعوا هكذا ويمشي. عندنا فيه réglage، عندنا لهنا تحب تنقص la sensibilité تاعو، تنقص ال volume. عندنا لهنا فيه بزاف les réglages، فيه trois réglages تاع ال volume، sensibilité، وفيه تحب تفتحو. تزيد يولي يفتح اكثر في العرض ولا تعاود تغلقو، يحكم غير لهنا ولا يحكم في العرض. فيه les réglages كيما تحب نتايا. Après l'installation فينينا الحاله، دوكا on fait le test تاع le radar. نبداو نروحو l'obstacle، انا حطينا obstacle من الدور، يبدا le bip بالعقل بالعقل، يبدا يزيد، معناتها غير نلحقو نزيدو هنايا le bip. كي يلحق le bip blanc انا لاحقين واحد 25 سنتيمتر، انا à peu près هكذا، on est très sûr هكذايا، c'est bon، on est très bien garé. ركن جديد من حسكم Planète Motors، notre collègue شاهيناز داود الدين استكلفت، ما نقولكمش كتر، deux invités sur un circuit de karting من عند nos amis de Méga Kart شراقة. ابعد. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم يا ناس الخير. Donc كما قال لكم محي الدين، رانا متواجدين في Méga Kart تاع الشراقه ومعايا deux invités d'honneur. Donc l'invité الاول هو لاعب سابق دولي في الفريق الوطني وفي اتحاد العاصمه واتحاد الحراش، و actuellement consultant sportif في قناه دزاير TV، واللي هو طارق غول. مرحبا بك معنا طارق غول. و l'invité ال deuxième هو فنان فكاهي لعب في les sitcoms، في les séries والمسلسلات الجزائريه، واللي هو امين يخلف. مرحبا بك امين يخلف. Le principe تاع la chronique est simple، على خاطر القصره راهي رايحه تكون خفيفه وظريفه ب les questions décalées، راني رايحه donc نبوزيها لهم، واللي ما تجيني على البال ولا على الخاطر. نخلي لكم le meilleur pour la fin، على خاطر nos deux invités راهم رايحين يديروا une course تاع le karting. الرابح فيهم راه راح يربح تعاوي الخير، والخاسر bien sûr راهو رايح مدلو une tâche لازم عليه يديرها، il n'a pas le choix parce que هذه هي قانون اللعبه. ما يقولوش غير خلص. Oui bien sûr، انت معروف بالقبه امين يغلب. D'accord، y a pas de souci. نعاودوا نرجعوا شويه للور. كي كنا صغار تربي ربي ما كاش واحد فينا ما كانش طويشي، surtout في les classes. سامي انت باين انت officiel، ما تقوليش كاع le contraire. غير ما كان poser la question. Justement، بصح وشنو هي la pire bêtise اللي درتها في المسيح؟ ماشي حاجه اللي نشفى عليها، اللي كنت نقرا في primaire، parce que عندي ma mère elle était enseignante، غير كيما دات la retraite تاعها اللي نحيوها، كنت نقرا عندها، وخطره عمليه تقسيم راحت ليا، عباك باللي شبعت سبوره طح طح طح، دي على ديك خرج شويه مخلخل ما بلا. عاد تعاود درتها. Surtout كي ما كانت دير لي هكذا، استنى دير لك هكذا، شوف غير دير لك هكذا تكون رايح، غير دير لك هكذا تعاود تولي. C'est bon. لا لو كان ما كنتش لاعب كرة قدم، مش كنت حاب تكون زعما؟ واحده اخرى peut-être كنت بالك كنت نشوف روحي pompier. Pompier. مليحة هادي، بس c'est un métier très noble، oui، c'est un métier très noble. وانت يا امين، لو كان ما كنتش فنان؟ Footballeur انا حسين كاع، كنت نلعب مليح بالون، خالتني خلي ال physique ما باطا. عباك justement، عباك من ال footballeur لازم يكون عنده très bonne condition physique ولازم ينوض بكري. Pas spécialement، non non، je suis pas d'accord، ça n'a rien à voir. فاش خاطني ومن بعد كي joueur شحال ولا يتوشي في شهر ما كلي، انا كنت نجيبها arrière droit ندير la touche برك وناخذ 180 مليون. تسمى انا arrière gauche ندير la touche برك. لا arrière gauche تطلع تريزي كيما قلنا ب la touche، قلنا ب la touche. كيما انت امين واسمك امين، كانوا يسموك؟ كانوا يعطوا لي بونديراس. بونديراس، oui، acteur من بكري نتايا طايح حشين. وانت؟ انا ما je vois pas، انا فوق الغول ما كاينش واش يزيد يعيطوا لك، هذه هي. شنو هو le surnom bizarre اللي سمعتوه في حياتكم؟ قلوزه، كاين بزاف des surnoms. بلوطه. بلوطه، بلوطه. كنا صغار خرجوا، كنت سمعت اسماوات، دوكا كي تكبر تنساهم، mais كاين بزاف des surnoms كانوا يخرجوا surtout في الحومه، يا الحومه غير تغلط يضرب surnom ويتبعك حتى كي تكبر. درنا cri de victoire. انا beaucoup plus. ما نعيطش انا، c'est beaucoup plus نزير روحي. يلا prime تاع la victoire. Non، ما كانتش، sincèrement ما كانتش. victoire genre سيدي كي marquer but كش واحد من l'équipe اللي تلعب معاها. شوفي، comme انا في Impossible تقعد هكا قاعد ما تفرحش. Mais comme انا شغل j'étais athlétiquement، شغل le physique تاعي، كنت اللي marquer نرفدو. Moi, je sers à quelque chose. معليش، دير les cris de victoire، حبيت دير les cris de victoire pour nos chers téléspectateurs. كيف؟ وانت يا امين، non، كي تربح l'équipe nationale يدخل la fête. طارق، donc vous êtes marié، حبيت نعرف est-ce que تعاون مرتك شويه في ال ménage في الدار ولا خاطيك؟ نعاون. Très bien. اذا قلنا نعاونها بزاف. Ah super، bah ça fait plaisir. C'est tout à fait le contraire تاع واحد راه قاعد juste قدامك. Mais bon، معليش. شغل يماك مسكينه، معليش، مرتك تعاونها ويماك لا لا. Parce que في صغري عاونت يما. شغل جي هذيك نعاون يما. راحت هذاك شغل الطبيعه. Donc vous préférez beaucoup plus la vaisselle ولا le parterre؟ Non، ال parterre non. La vaisselle oui، تعاون. Parterre non. وانت امين، معليش، même si ما تعاونش يماك، لو كان خيروك؟ ملح الباب في الدار، ال parterre كي دق واحد حل الباب، انا عاونتها. Oui, c'est la réponse de Amine Yakhlef tout court. كان par exemple تروح للالحان وشباب، تتقدم الالحان وشباب، لازم عليك تغني غنيه، وشنو هي الغنيه اللي تغنيها؟ عطوني شكون وعطوني كروس. غنيها لنا، غنيها لنا نسمعوها. قالت لي نعطيك دارنا، قلت لها لا لا. قالت لي نعطيك دارنا، قلت لها لا لا، وقلت لها يا سابغ الشفر كان هداك الله. هذه اغنيه مغربيه مخلطه، هذه مخلطه هذه. انت يا donc طارق؟ سعد المجرد. تفضل، bah oui، تفضل، سعد المجرد، وكيفاش؟ واسمها؟ كي باغيه واحد. انت معلم. انت معلم. انت معلم، تفضل. انت معلم واحنا منك نتعلم، انت معلم واحنا منك نتعلم. برافو، هذه beaucoup plus طارق معلم وحنا منك نتعلم. حبيت نعرف est-ce que مولفين تكاليو كي تسوقوا ولا لا لا؟ كان قاعد، ماشي قاعد حتى تلقى واحد، ماشي يقطع، يقاطع. يقاطع، يقاطع، يكريسيك شغل في الطريق، voilà، في الطريق. Puisque راكم تكاليو، on va voir على خاطر les choses sérieuses vont commencer maintenant ب la course de karting اللي راكم رايحين نديروها انت يا طارق وانت يا امين خلف tout de suite. التوقعات، finalement c'est طارق غول qui a gagné. شنو هو الشعور تاعك؟ الشعور تاعي راح نزيد كاع، انا الشعور تاعي تزيد تجيبوا لي واحد اخر. Le perdant او رايح يدير la tâche اللي حندومونديها له، و la tâche واللي هي تروح تسيربي في هاد le restaurant qui est à côté le restaurant تاع le karting. Est-ce que tu es d'accord؟ Enfin، tu es d'accord، ما عندكش le choix. انا ال fair-play، لازم نسربيه، وهذه خسرنا طارق ولا دوبي بريكشنو. والله ça fait plaisir، au contraire انا j'ai appris من عنده والله العظيم، ويعطيكم الصحة bien sûr على هذا كامل، وما c'est la première fois ليا et ça sera pas la dernière apparemment. Une belle expérience. Très belle expérience. كيما شفتوا اعزائي المشاهدين، خسرت في la course مع طارق غول. على بالكم باللي دوبا، ما نحكيلكمش l'affaire، سمعتوا بها. دوك انا درت les réserves، اني بعثتهم لل ministère، ما شوفوا l'affaire وين تلحق. قال لك كي خسرت سيربي débarrasser، واش راح ندير؟ سيربي ونديباراسي، on débarrasse les assiettes. انا عباك خدمه واعره ماشي سهله، زعما تم زربعتوهم وكذا شغل. معليش معليش، تخدموا فيا وكذا، normal. اعطيني شو هذاك على يدك. على بالك حاب doubler، دوك نجيب لك المنيو، شوف كوش تزيد هكذا doubler فيها. على بالي اني جاي لك، اني جاي لك. اعطيني بانيني لحبيبنا هذاك 3 XL هكذا، بانيني هكذا لا كاينه. هاك شوية طارق غول، كنت دوتها footballeur انا ماشي خير. ها شنو؟ ما كاش منها. اللي خسر نسال به ومن بعد نشوف. انا اليوم commandé بيتزا وحدي. هاني جاي، هاني جاي نديه، هاني جاي نديه. هاك شيخ. قال لك زيد له ثلاثة هكذا. Bonjour، مرحبا بكم في ميغا كارتينغ. عندنا منيو فيه كلش، انتم تقولوا لنا واش تاكلوا. Bien sûr، ها هو. كيما شفتوا اعزائي المشاهدين، راني نخدم serveur بعد ما كنت acteur وليت serveur مع محي الدين مدبر و l'émission بلانيت موتورز. نقول لكم restez connectés، bon restez branchés في la chaîne دزاير تي في l'émission هذه، غير ما تجوش ليها parce que صار لكم تبهدايل كبير. هاي تشاو تشاو، سلام. Eh oui، بهذا نكونوا لحقنا نهاية العدد تاع اليوم. نتلاقوا الاسبوع المقبل ان شاء الله، نفس التوقيت نفس القناة. ما تنساوش تقدروا تواصلوا معنا عبر صفحة الفيسبوك، نستناو اقتراحاتكم انتقاداتكم. مرحبا بكم على عين والراس. من هنا تراني. عمك انا شفتك هكذا.